Ihi azul i wid iqqaren azul. Azul akk fell-awen, azul d aḥmayan. Anda ma tettɛicim, anda ma tellam, am temɣarin, am yemɣaren, am yilmeẓyen, am telmeẓyin, am yeqruren, am yeqrar. Akk am igerdan imecṭuḥin, am tgerdatin. Donc, ad wen-d-iniɣ akk azul fell-awen a Leqbayel, bien sûr. Kini heddreɣ kan i Leqbayel. Nekk ccɣel ujiṭan. Hedder kan i les gitans. Wid umi qqar tura les gens du voyage. Wway gar-asen kan. Nekkni diɣ wway gar-aneɣ kan ay atmaten. Et c'est vrai, hein. Je reconnais belli yettaɛer lḥal ma teffɣeḍ di teqbaylit-ik, c'est-à-dire ad yili Ṛebbi d win yuɣen taɛrabt, ad yili Ṛebbi d tin yuɣen aɛrab, ad yili Ṛebbi d tin yuɣen aqbayli, ad yili Ṛebbi ma tella d taṛumit, ad yili Ṛebbi d win yuɣen taṛumit ma yella d aqbayli, neɣ une étrangère, c'est-à-dire à part tameṭṭut taqbaylit neɣ tameṭṭut taqbaylit ma yella tuɣ mačči d aqbayli. Yuɛer-asen ciṭuḥ temɛict. Ɣas, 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 mi ẓriɣ belli d ugur ameqqran quand même, akken yebɣu yili. Donc, mi d acu, steɛṛfeɣ ciṭuḥ s teqbayliyin, xas tuɣ aṛumi, arraw-is d iqbayliyen. Xas tuɣ aɛrab, arraw-is ad ten-tṛebbi d iqbayliyen. Wamma aqbayli, mi ara yaɣ taṛumit neɣ yuɣ taɛrabt, arraw-is ad ddun ar yemma-tsen. Il impose pas les critères-agi ad isselmed i warraw-is taqbaylit neɣ acu, parce que netta déjà mačči d tayemmat. Aqbayli yettɛawan ara yettṛebga si zik akka i nga. Akka i ɣ-sḥefḍen, ur ẓriɣ ara acuɣer. D lɛib ameqqran fell-aneɣ ula d nekkni. Normalement ma nesɛa, aya, aya, je suis là. Allez, viens. Viens, bébé, viens. Allez, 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 allez. Oh. Acu akka k-yuɣen, acu txedmeḍ akka? Txedmeḍ abɛaḍ deg iqsiḍen, ah? A ccmata. Iman-am, nekk ata, xas akka d aqbayli, lameɛna ṛebbaɣ-d aqjun s teqbaylit. Heddreɣ ciṭuḥ s tṛumit, bien sûr, mais ṛebbaɣ-t s teqbaylit. Ad s-iniɣ iyya ad iṛuḥ, ad s-iniɣ ṛuḥ akkin ad iṛuḥ, ad s-iniɣ iyya ad nṛuḥ, ad nuɣal, ad d-isemmeḥ, ainsi de suite. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Tura nekk awal-iw mačči d wannect-agi kan. Ayɣer i d-nniɣ akk annect-a? Bac akkenni ugad-agi yuɣen les étrangères neɣ les étrangers, neɣ les étrangères yuɣen les étrangers, neḥwaǧ-iken le 20 avril-agi, ula d kenwi, vous êtes concernés i temsalt-agi. Xaṭer je suis sûr et certain que ma truḥem ar tmurt, aṭas n les problèmes i tettmagarem. Ma tawiḍ argaz-im d un Anglais, neɣ d Aṛumi, neɣ d Amirikani, aṭas n les problèmes i tseɛɛum di la douane neɣ deg winat. Ahat aṭas umi tefkiḍ les numéros a tameṭṭut, bac akkenni zeɛma ad kem-ǧǧen tranquille. Argaz diɣen ara yawin tameṭṭut-is étrangère ar dihin, la mentalité déjà ad tt-iqqil Ṛebbi. Amek awen-d-iniɣ, lukan d taṛumit i yuɣeɣ, jamais ad tt-awiɣ ɣer tmurt taqbaylit tineslemt. Zemreɣ ad tt-awiɣ ɣer tmurt taqbaylit-nni n zik, uqbel ad tili tneslemt, xaṭer cfiɣ irgazen, d lǧar-iw déjà, ɛemmi Lḥusin ad t-iṛḥem Ṛebbi, tameṭṭut-is d taṛumit, ur yesɛi ara dderya, bien sûr, d lǧar-nneɣ, ma d-yawi, ma d-iṛuḥ, s leqder. Taṛumit-nni s leqder. Par rapport ar tura, je sais que c'est pas autre chose. Je sais que c'est pas, mačči am zik. Donc, je m'adresse aussi à cette génération i yuɣen akka tilawin tiberraniyin, ama d taɛrabt, ama d taṛumit, ama d tagnizit, ama yella di Kanada neɣ di Marikan. Alufan ula d netta ad iruḥ am netta am tmeṭṭut-is, bac akkenni ad nemɛawanet akk i ccɣel-agi. Xaṭer ad twalim adabu-agi n Lezzayer amhersan, neɣ adabu avoyou, am tebbunt-agi, am cengriḥa-agi, ḥerq ddin yemma-tsen, sɣur-i nekkini, i ten-id-yesɛan, xaṭer wigi mačči, ur cukkteɣ ara d yemma-tsen i d-yesɛan, d afi ten-id-ufant deg wabɛaḍ les égouts neɣ acu, ttuṛebban-d akka, ni cœur ni âme. ur sɛin ara aynas, ur sɛin ara marche arrière, ur ẓriɣ ara acuɣer. Nesɛa akk marche arrière, zemreɣ ad uɣaleɣ ɣer deffir, zemreɣ ad lḥuɣ ɣer zdat, nutni xaṭi, dehhimen kan ar zdat, ur ẓrin acu yellan déjà, mebla ma xemmen akk. Direct, leḥḥu kan ar zdat, ẓdem kan, ur ẓriɣ ara. Donc, wigi akk daɣen, takit d lɛibad i ilaq ad sen-nini mreḥba yes-wen le 20 avril. Ad rnuɣ yiwen usiwel nniḍen i yemɣaren, i temɣarin di Fransa. Aṭas n temɣarin i nesɛa di Fransa. Aṭas i ttwaliɣ, nekk aql-i xeddmeɣ dans des magasins, di Lidl, xeddmeɣ un peu partout, di Auchan, di Net, aṭas n temɣarin i ttwaliɣ. Ttruḥunt-d, qeṭṭunt di Lidl, tout ça, neɣ deg winat les magasins-agi, timɣarin-agi, diɣen takit, ilaq ad s-tréservim, ad s-txedmem ciṭuḥ la sécurité, ad s-tréservim imekwan lɛali, ad ilin ugad yesɛan le SST, c'est-à-dire ugad yezmer ad xedmen les premiers secours, en cas teɣli, en cas teṣreɛ i tikli, en cas, c'est-à-dire ad ilin ciṭuḥ les moyens que je demande i le MAK, ugad i organizin akk ccɣel-agi, aḥuddu aḥunnu fell-awen, bien sûr. Diɣen ad xemmen cwiya ɣer wannect-agi, llan ifremliyen, c'est sûr, ahat llan Leqbayel, les pompiers, c'est sûr, llan Leqbayel i nesɛa, la plupart, la majorité des agents de sécurité sɛan akk le SST, zemren quand même ad xedmen les premiers secours, le premier soin neɣ les premiers secours i lɛebd-nni iṣerɛen neɣ i lɛebd-nni ka yesɛan, donc neḥwaǧ imɣaren, neḥwaǧ timɣarin, neḥwaǧ tout le monde, neḥwaǧ les belles filles kabyles, neḥwaǧ les filles kabyles, ama tceṭṭeḥ, ama ur tceṭṭeḥ ara, neḥwaǧ akk lɛibad, ama d ugad yessexṣaren di les lives, ama d ugad iṭeyyaḥen, ama parce que neẓra à peu près d acu ten-yessawḍen ar wannect-agi, mačči d lebɣi-nsen. Ama d ugad, ur ẓriɣ ara nekkini, i d-ireggmen le MAK-agi, neḥwaǧ-iten, parce que teɛna-ten temsalt nutni, pourvu que d aqbayli, yesɛa ciṭuḥ n waẓar-nni n teqbaylit, neḥwaǧ tout le monde i le 20 avril-agi, bac akkenni ad d-nbeggen ciṭuḥ ula d nekkni lɣiḍ-nneɣ, wagi ad ḍerrun akka fell-aneɣ, ama ɣef tmerɣiwt teẓram akk d acu xedmen, ama ɣef leḥbus, ččuren d iqbayliyen kan i yellan daxel ass-agi, ama d tineslemt-agi iḥettmen fell-aneɣ ad tili s ddreɛ, tu m'obliges pas ad iliɣ akken tebɣiḍ, quand même, laisse-moi la liberté, laisse-moi réfléchir un peu, ur tettḥettimeḍ ara nekk ad uẓumeɣ, neɣ ad yi-tawiḍ ɣer lḥebs, ur tettḥettimeḍ ara ad ttẓallaɣ, neɣ ad yi-tawiḍ ɣer lḥebs, ur tettḥettimeḍ ara ad yi-terreḍ d aɛrab, nekk d aqbayli, ur tettḥettimeḍ ara ad yi-tekkseḍ tamurt-iw, ad yi-terreḍ terre sainte de l'islam, alors qu'il n'a rien à voir l'islam di tmurt n Lezzayer, Muḥemmed mačči n dinna, ainsi de suite, avec toute la construction des mosquées-agi icemmten tamurt taqbaylit, ibehdlen tamurt taqbaylit, mais yiwwas kan ad d-yas wass-nsen, bien sûr, xaṭer chaque pluie a son beau temps, i qqaren. Voilà, donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ula d nekkini, je suis concerné, bien sûr. Ur wen-d-qqareɣ ara nruḥ, ur wen-d-qqareɣ ur nettruḥu ara, par mesure de sécurité, ama ɣef nekkini, ama ɣef tmeṭṭut-iw, ama ɣef warraw-iw, ad nruḥ ad nmarci kullec, meɛna ur teẓrem ara, ur wen-d-qqareɣ ara anda ara iliɣ, ur ttfilmiɣ, yiwen ur yeẓri ara belli lliɣ dinna, ɣas wid i yi-ssnen, ccet, hemma, wid yettwalin, ccet, susem, winna mačči d Ḥmed Aberkan, d wayeḍ. Akka, d aqbayli-nni i yellan akken i tmurt taqbaylit. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas, a Leqbayel. Ssarameɣ, aql-i 67 sna, ad ḥeḍreɣ meqqar yiwen n ṭṭaq akka, tafat i tmurt taqbaylit, ad ḥeḍreɣ xas d amruǧ akkagi, ur cfiɣ ara amek i s-qqaren akkenni, yiwen n umruǧ akka xeddmen-t lgaṛunyi deg yexxamen, c'est une petite fenêtre akken i d tamecṭuḥt, tettɛedday-d tafat, nxeddem-it même zik deg iɛecciwen, nekkni cfiɣ-as-d nxeddem-it d amruǧ akkagi, lɛer ttuɣ isem-is, c'est comme la lune, neɣ une lunette, enfin, c'est comme la lune, i iga am tziri i yexdem. Nxeddem-it akk deg uxxam n zik. Irkul lufan meqqar d ciṭuḥ-nni ad d-ikcem s axxam-nneɣ, ad t-nwali, ad nwali ciṭuḥ n rrbeḥ n teqbaylit, ad nwali ciṭuḥ tirugza-nni n teqbaylit, lḥerma-nni n teqbaylit, tmurt-nneɣ arkulli akken tella. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas. Le 20 avril, ur tettut ara. Aṭas i iɛeddan fell-aneɣ, aṭas, aṭas lbaṭel i yellan akka tura, ar ass-a mazal lbaṭel-agi ilaq d nekkni ara t-ikksen, mačči d netta ara ɣ-ikksen. Lbaṭel d nekkni ara t-ikksen, d nekkni ara t-ikksen ɣef yiɛrar-nneɣ, lbaṭel-agi ilaq d nekkni ara yagwin aɛebbi-ines, d nekkni ur d-nettak ara tiwiyat-nneɣ bac akkenni ad tẓay taɛkumt-agi ɣef tayet-nneɣ. Nekkni ara yessiyin par tous les moyens amek ara t-nekkes, ad t-nekkes, nekkni d Iqbayliyen ur nḥemmel ara ddel. Amek? Fransa uca yellah, nekkes-itt ɣef yiɛrar-nneɣ, netbeɛ-itt-id ar dagi, aql-aɣ nettɛici gar ifassen-nsen, neɣ gar-asen, am nutni i nettɛici, inahen-agi ččefčufen am wigi, ɛerbuben am wigi, inselmen am wigi, ur nezmir ara ad ten-nekkes, ad nekkes. D acu akka sɛan akka? D acu sɛan? Sɛan kra les chars am Iṛumyen? Sɛan kra tbananin-nni ɣ-d-ikkaten zik, kunwi ur d-tecfim ara ahat, bien sûr. Kunwi necfa-d ma d-tɛeddi tbanant, kuci bu. C'est des avions, tbanant i texdem. Ḥaca rrṣaṣ i d ccɣel-is. Ah, acḥal i regglen, acḥal i tteffaren, 5 yyam, 6 yyam, 7 yyam, 10 yyam, ur d-ttbanen ara. Ama s-qqaren waqila yemmut. Ma d-tɛeddi tbanant-nni, parce que llan imucaren, tella la balance i lweqt-nni, aṭas i yeznuzun, iɛerbuben-agi ttawin-ten-id d igumiyen, nwan akk i yeznuzun Leqbayel ar Iṛumyen-agi. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, soyez nombreux pour le 20 avril, vive le MAK, vive la Kabylie libre, indépendante. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ma d kečč a Tebboune, xli ddar i yemma-k. Ma d kečč a Cengriḥa, bla ddin n baba-k, ar txellṣeḍ. A bu yibeccan. Voilà, awal-iw ar da.